الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد عباد الله اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أجارنا الله تعالى من البدع. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد ماريغولو مي كونتينير نا تفسير ولا سورة المائدة كونو بي مباتلا آية بيور ولا ما ني أرسونتا مي كونتينير نا كولتالا كومو بيبلو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا أن لا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم. يذكر الله تعالى على ما ذكر لك أبي فلا أنه أخذ العهود كاغا لا يدوتا والمواثيق أنين لا يدقلن أول أرابول سي مرادفات لسكي نيوغنال أحد موثيق أبيكي على بني إسرائيل لنغالو نافاليا جم إسرائيل مو هبرو كانالت إسر جمع الله عبد الله ولغات لا يكوكو توا إيسا متا إلى فنياما أكوكو إيلا لما شبقتني يا الله ابن تولن جاول بلونا كاولا فو إلى فني أمو voilà donc إيلا ولم الإله إبرو كانت إس إني أعرف كانوا بيجون توها كيف بيقولوا ألجيريان نمو جيفو ولا بنكرنا إبرو لا ناقة كاربورو كاكا إلى شنشابان بيجنال بوكا توف صباح الخير إلى بوكا توف صباح الخير موخي معلم تلميذة كرانيو إلى شابان بيجي أنين عرب كانوا بيدون دي كمان نيل عرب كانوا لا كلام بلو كريا إلى نيل وطول وتام كسفر من باب سابق كلام يا أتوم كداود على فونغو بيجيكو Hebrew lesson with Daoud. Gifle raconte la comme rapport à l'animal. Elle sait tout là ce qu'on veut. Bon, à Coco Israël mu Abdullah ilati. Abdullah mu jonti Yaqub tenge la tawmuti Yaqub. Ko bani Israël ala sam'i wa ta'a lillah. Ala ido muntema ko iri tulo malo ira kanna pato tulo malo mun ni mo ko matiya tulo lala ira considérer pas à même fouiller ira soma wala atla istami'u
وأطيعوا ولا ولرسوله أن على الكيلا فنا ولا ما إذا كان لبتو فنقضوا تلك العهود إذا لا يدو تيا واتبعوا آراءهم يقول لك إني تياكو مو نابي فيلين تم حلقي فو نيديا وتعمل نيديا وليس مغفلي أنا ممكن سنيديا ولا غات أكيلا كوكو لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به كو الله لمن يعمل دافع فو من غدي اليوم وربن بمن ناتمت إذا مول تنتوتي من غدي ين ونين كيلا ناتمت تكيلين alo bedu ngalo ko nidia ben ngadi mo koy wole kan wa ni tela nidia benta al kitabu was sunna ba ala ki tela so ba ni la nidia benta setan la silul ba e bela perde ala mun islam wattaba'u ara'ahum wa ahwa'ahum ibulati nidia ko وقدموها على الشرائع يقولوا إنيا سرينا كنت بنتي ولجوتي يعني بسرعة لولا كل مطلع يريني ديامتا ولا فما وافقهم منها نمني إني ديا بنتا قبلوه يهودا وما خالفهم نمن من بإني دياما ردوه يقول سادي انتوتا ولهذا قال تعالى كلما جاءهم رسول كتمون تمو من كلا مغناتا إما بما تنا لا تهوى أنفسهم فمن إني من ديني فريقا كذبوا اللي بمقترب يجي جروب اللي بيجي سولو سوسو وفريقا جروب الفا بيجي يقتلون سولو وحسبوا ألا تكون فتنة يبو بيكرة تلغامي لكو فتنة مي سوطو فعموا وصموا إغي إنيا بتاما إغي تلو فنان كداما أي بعد ذلك وقولا كثير منهم إسيامان نهوكي يبنتد زنيكو منهم والله على بصير أتلنيا بيلا بما أتلنيا بما فعلنا يعملون من بالله أي مطلع عليه النيابة أبيل سهل منك وعليه بمن يستحق نو عليم على ذكتا لوندلاتي بمن مغوين مغلا كوتو يستحق الهداية من كان دوغا كان ممن أبو موتو يستحق الغواية منهم من كان على فيه أسيكي أبيبي أتي على كلمة الرسول صلى الله عليه وسلم يقول قلوب العباد بين إصبعي الرحمن يقلبه حيث شاء كن نصندمل به على بلو كرون نيغلا نا غادي يا غاي لما جام ولا غات لا دوولو الله كي لا دوا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك او على الايمان ماري جسكون بلا مي تمنتي نيسكون سبتي الى دينك كان الدراي ما توجه continue لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. حسبك بارينو ayo mu ay bele balati igo dulu falanga bu nyame bari numbe njati go lulu ma membe mission yaqulu ta'ala ala ba fola man sakallanke hakiman abe kitla bi takfir firaq an-nasara afamu wali yakun nasara lu kafiru lulmi ni mila kafiriya ibata ayo so aussi tafanga la si kafiriya ni men ko ibe dino la to dina sa harino ko man kafiriya c'est le maitema tame mi ramay nin kabi ko ariyat konte bataban ko ni duru abe rafu ko rest in peace ala mi falama abanda kulu donc na antonya muslimante est-ce qu'il y a ma falama ko rest in peace do afa on toti non, il y a R-I-R-I-P. Il y a ce rythme pour ça. R-E-P-R-I-P. Anglais, le mot dit rest in peace. Kotu nemo kono. Tava. Donc, il y a un ko ariya to pato bang. Est-ce qu'il y a kanga ou faye? Est-ce qu'il y a kanga rafaru taray? Ni mengo rafaru taray. Ala siyata la kafiriya ile magala taka. asa ajani ifana jani galak musunni number 2 la kita sabuti sewtu de gamo men bela du muslimiato abe sa kita kafiriya akena ta musunni ngabe abe jara belala ke baler ke dañaw ñala kana jara musula yani la sala konte be kala mansuti ke do rambe muso bulla asena galan tra sigiri khata khatifa e bo hay e mangana kana allo ame khalifi khalama saya fanan soto jarabu mani abe krete amento akoko dina mudina kanam sewtre ga kafiru ni bere muslimato nasana ga bela bar itazabu ma ko alam yamba law ma khati ga ko beke kala tom tuya manso be alan kilo man tammi san kilingala atari ni yoksai ako mari wonta lan kiling boki imamu eni wali ala fi mali on kila horome makani mali na horome kay lolu horome la ñoko kay sabe ko muslimu wallahi tallahi abri mo yesa ama sa kilinga ma bari na ta yo bambo mama dio wata akobe ko mala tu donc ala ma kif ala ma selecté ala so beke gona na ni na kumata aduwa kiye yasini ayatul kursi asabe baraka la ilaha illa allah rasulullah son asali ala malaki abemba to ndona na ka seno ke katako abemba mesere ke laje isenji ya atal lun tagalu isen samba malo jamme be gandiri dugo jamme be gandiri memma ni isen samba non lona na ta ran tara ni baba be ala malu fa be lari nyo ka haka be bendi ndabe gondo ndabe jari agoy haje ko ni haje ala haje bu ngai kalmai alla malu mangati mba ko ka malo ko dan son ta isa ma juji krisi ba sai ko ala ba se kat Allah akbar chef de canton contrôlé انتنا سنو كلا اكو يقول تعالى حاكما بتكفير فرق النصارى على بين فليا كنا صار مكافرون اليهود مكافرون نيكو كو كافرين تيتي اجنا على من سوسو اني وسو نيابو كو من الملكيه واليعقوبيه والنسطوريه والبيمو النصارى لولا دينوميناسيون ممن قال منهم
ولدول الكو بأن المسيح هو الله تعالى كو عيسى ولا مؤلت أناتا آدم دين فتي لتا خنام ولكيم الله عن قولهم تعالى الله عن قولهم على بسناري لكم وتنزه وتقدس علوا كبيرا على سنياتي لكم ومالي هذا وتصل باريو وقد تقدم إليهم المسيح موسى عيسى عليه الصلاة والسلام أعرفان بندكي يوم بندكي كافان سنيا كافان باري الكامل وسيدني تاتا أبي من فوليه وكم ولا جنار انت بأنه عبد الله كاتب على الجملة ورسوله أني على الكيلة كلمة فولو من فولو نابوتا دا أكما تابي في المهدي في اللهدي لا في المهدي أبي لارم بمبران فاروت أتلكم تابي بمبران فاروت على كم فولو تموما على كلمة فولو تموما إني عبد الله على كم فولو دنيا كنو إني عبد الله منا على وكي منا على كم فولو أما فإني رسول الله parce que ala galo ko fitna folo men ben ala ko kulo ma atel sabula wala mu khabo jo nyaato asamba ala ya wala ko inni abdullah atani alkitab wajalani nabiyya wajalani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakat ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yazalni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya di ñeneen dingo wala foofu أني بنا غافانا ينجمن لا تحزني قد جعل ربك تاتك سريا وهزي إليك بزي النخل لولكو كاتل غوفو لولكو كجبين غوفو ولا bon beba talo silen ko kafiru lol mu kodi ni men ko sen kiman kafiriya ini ala so nyabo bala non man وقد تقدم إليهم المسيح بأنه عبد الله ورسوله وكان أول كلمة إيمانه وكان أول كلمة نطق بها كما فلو مني إيسا كما تعالى أتريد وهو صغير أبي دوياري أنيانه في المهدي بمبرام فانوك أن قال إني بما ينجوان قوين بيا إني عبد الله ولم يقل أنا الله ولا ابن الله أما فعلا منتلي ني على تماتنو أبو فلا أما فعلا دي منتلي ني على دي مالتي أتمبو فلا أما فو إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا إلى أن قال وإن الله حقوق على ربي أنت ماريغو مولتي وربكم أنا الفنا ماريغو فاعبدوه ألو لبطولي هذا ومن جوتونيا صراط ولا مسيلوتي مستقيم بما تلني هذا من يد بمعنى ذلك بمعنى ذلك للبعيد يبتعمل بري هو قرب هو أغاكم نفن ستمتي فسيخاسي كوبا فسيغناكو ذلك أو تلك وبي وسبب جنفيا بيأكوكو هذا من يوت ولا مو فتامه وكذلك قال لهم في حال كهولته على كمرين ياتمو فرنتو في ويان منا ما فكو في حال شيخوخته بمعنى الكهولة من 30 إلى 40 donc Isa a menke du kulo en kanyani alabe lati sambi samani sama awole wa nubuwatihi ala nabi matu fana awole fi amiran lahum abi ya marla bi ibadati rabbih amari gole batula wa rabbihim ani ifana marigo wahdahu akiri la sharika lahu abe fala kafama anabe bonata abe mishriku kuma ina fala
mo woda ta abe be shirku kuma ina fala bare han duniya ba mo wala me shirku tuji non ikata misiri kono ikata église kono ikata jawunyam fi ga flanka fiat e catholique li bilo la misiri musulman khayta flanka fiama ga fi en ko est-ce que la dino son tem ko ala man son flanka fiama o ni la flanka fia bari do biye ko be ngabo moreato ngabo moreato abe moro carte la filla morea carte filla la mère et la mère ou la mère nata ne so dala ko baba kiti be dina jumonto ko islam ne ko yankiri vankalati ako ko no islam bo fanya ako je baro men na kiyala da baro le tante ako holu ngala kartul taga fal afilat haja ma mamore yake ولهذا قال تعالى ولعلكم وقال المسيح كويسا كو يا بني إسرائيل أتلو يعقوب دينغلو اعبدوا الله على ألبتو ربي انت مالكو وربكم على المالكو إنه بري كونا كينيا من يشرك بالله نمو منها فلك فعلما أي فيعبد معه غيره أغا التنو باتو ألفه فقد حرم الله عليه الجنة على بتا الجنة حرام يا ومأواه النار ني الجنة حرام يا تيما أن ساتي فلان إتعلم من توتي جهنم على من كسرهم ني تاتا جهنم فنا ساتي فلان بيقول لجي ني من تاتا الجنة ساتي فلان بيقول لجي جهنم دين ساتي فلان الجنة وديو الجنة دي ساتي فلان ita sa te kilinga men sa feti yen jam iso men sa feti yen arjanna ni du tar janne wo iso ta mo men fanan arjanna sifata e ama arjanna baro ke adunta janama iso tata o fanan ni tata janama logement fula bébé bul ni te dun tar janna ni rata ira men arjanna ira men ira kutadima ira do tigi men tata o ita fanan tata janama أي فقد أوجب له النار قال تعالى دعاوي وحرم عليه الجنة جهنم حرم ياما كما قال تعالى يقول الله فنيامن إن الله قال الجنة بيلة مبين كلا كيسون جابلا ساي كيسون من نجنينكا كوكي باكوتو من مسلولوتا أسكو نيسال تاكو مال سالو سموتا وكيسون وجابو سيلة هو مبين كلا ينفر ساي أبي alunga flanka fiatuji ako inna allah qala la yaghfir an yushraka bi ko yanko la salo se mutamunna ninam ko inna allah ala la yaghfir an yushraka bi ame flaka fu eno ame khafar ke moyen men flaka fa wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha bara se khafar ke moyen même bo koto limbar mojo manya liman yasha men ngadiya donc duna dalika fanni man to foka muslimu lamit salo dun se belle muslimu hukuma hatta muslim fasik hal muslim fasik man so to muslimiya man so to ka hajjaj ibn yusuf al-thaqafi arabu be wala shi ne agola ara fole ko arabalum ani mo kalabe wolumo imeta ile baran le meta jojo be bun golle bunda balema na bota daga mo woje e kangala be bolita ay muslima man sole araba na bota aga itama araba woja si kangun atumbe irakle muslim khalifatul muslimin ajo on criminel banda right bon il a tele bula karat ke gouverneur ti malafo siri ba fo jambe wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha donc mais on a le be ibn umar salta kuma parce que misil wallahi ma bultum año fasiqun te keri año criminel te keri año tiñal te keri mais ibn umar salta kuma abdullah ibn umar وسالتا كوما
munna ase yasihu salat khalfa al fasiq salu sida ala fasiq ko donc mo men na musululuta ni salta ko betere salu matamuta atena salu mutakusilen abe ni mashakili ne ko liman yasha mashiya ne ko na gala dia agala salu muta a musululu benta a jeno ben ko nya asa musululu nyo hadu ben be kala be jene adi ga jan kadi ngalam halala dinte donc iba ko tegelale aljabalu sini o ko tego fadan 100 million kilin mo da sosi akobe tegela abre gana na do arjanna wa qala ta'ala 100 million kilin lu wolum danya ke wala ko to kama ta musululu la kama lalay men mako woli وقال تعالى ألكو ونادى أصحاب النار يعني بدي أقول مغول كلي ولا أصحاب الجنة الجنة دي لا أن أفيضوا علينا من الماء قالوا نا ألو جندين سري بجان نالمو نمو ونجين تلو لبنتو إيران جين سري لبنتو مكوالا وبوليا كلينو ke wo sari mai womi ala ko gangala kan yigi wa mimma razaqakumullah ani alqalu hal de yigi mella qalu ja arjana digal koye inna allaha ko ala harramahuma ala alkafirina min difani dum fengolu ndel men ndam la menna aw harami alkafiruna la wa fi sahihi abi sahih kono أن النبي كوكيلا صلى الله عليه وسلم بعث مناديا ينادي في الناس موكلي من بكيلو كلام ولا موكي أكو إن الجنة كو الجنة لا يدخلها مؤمن إلا نفس مسلمة فو مسلم donc fannim mo be kukurun kela imam flaka falama ite muslim wala par mo be bi lo la muslim gabru mbaba maylema mbaba so mbaba nate ndema olu kafiro lati ibe salu kuma atabe mutata be kuma mutadigala ha no ite sala blanco buko même ma différence non alla différence la irala naki kan wala sin kon kan ban so illa ala kota ke be imam yalla ni asoro da amta tara imam ko ina da safe jati ni ka safe jati mai la bagage ba dai abu je kata ya ta ina salu no akata fuiti ni ga imam e ko Allah ko bari imam ribi ka safe jati ba ila salu kun dira ta sali kafiru lam wa fi lafzi mu'minatu mu'minu la lafzu nta ma fa ko kafiru kila la gaf ako man ta Allah tamimata fa kafara bima unzila ala muhammad ko ni menga safela ibata kafiriya fema meji kitam junedi mila kafiriya ala na kila la kafiriya ولهذا قال تعالى ولعلكم إخبارا عن المسيح أبي مغل خبار الله مسيولا أنه قال لبني إسرائيل كاكو بني إسرائيل نقول مو فرنسالتا ملتي سبكونو على سالكولا دوا أتاتها ملتي تان يكان سالو فنانكومو وفنان نسالو تمتلا نعم متفرن تهميمتا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أميمتا أبدا إنه من يشرك بالله أقول من غفلك فعلما فقد حرم الله عليه الجنة ألا بتاع الجنة حرام ياما بابا يميل منيا بابا يفري كيلا سو نين تاتا مورو ناوا بتا بقولي دوبي بادرينجا كوني تاتا على طرف بدا جاسي جابي كان سلاكم على سلو ممتتا ممتا وما أواه النار ولو تارلا مجهنم لتي وما للظالمين من أنصار مؤمن جي ينكراج لونا والكلمة ما إدما على يا الجمال سيني أيوة ما له عند الله ناصر موّنت من بعد ما على ولا معين مانون ولا منفذ مما هو فيه هو ولا منقذ مما هو فيه مو فنا مهلا كيسي
femma be men ini ala tema ni te man tara baba tara gabru tara ko baba na tara seru billahi tallahi television video la ngame ni aba musoto ko baba na tara seru ngajo manjara na manjara insi na jambitugu ya jangange mapre ajala ngabatu وقوله ألكو لقد كفر الذين قالوا أكم غلبة الكافر يا منكو إن الله ثالث ثلاثة منكو على مسابلك تاكريتر مني كاني موفله تثليث يو إسمه كفي موك إسمه كفي موك ألكو كيف من موك على كافرية إذا كوكو من كافرية voilà أقول إنها نزلت في النصارى خاصة أيوة يجي النصارى درونهم اليهود النصارى قاله مجاهد وغيره واحد أني أتنوه هلول وقال السدي وغيره نزلت في جعلهم المسيح وأمه إلهين مع الله أقول يجي إذا على ويسانا نا توكي على فلتي خنا على كاسبان يوت يا عيسى بن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله عيسى فندي كنت ما فيا من بنت كونو تتقولو من بيت على كونو تمولو نينا فو إتعالى قولون من فيا فو إتلمو ماريكتي أني ماريكتي كم بيغابتو ala ko ko tambi janna na lo wala fo par mbila jarabi la le asani misli mo ta gila do arjanna ani men tubitama taslisu mo medina to nga fa le ngo taslisu indunta dino kono al yahudul ghaladu mawludu ta dino kono al yahudul ghaladu ati al yahudu kilinga ndra dina fu le mbedina al yahud qidis paul wala ga taslisu ni beladum كريتين تاتو قديس أبيد ولا فرنا نيم فرنا دوم مولود لا دوم نديرو كو donc dira mawlud batu mawlud ke ira lonka antel نديرو كو ira ke ebe قديس ni wala be wala al jamalu sira drapo babulu al yahudi ke drapo babulu ibe bulala ko fajalu allah thalithu thalatha ira ke sabati بهذا الاعتبار ولا سابلا ko isa ni ana ala kanana ala fanan lauka wala ko bari be kilim bana ni ko po musa babe mbulu mu ngoka kilingati hakilo meno ajala wala gatula ila fatwa titelia fatwa tije hakaramo mai ni ka gaja bi wonti je pap nanata na ko mata nyamen ajala bagazi na madina mo mai ni ka e wa mai ni ka la fa ya belulana ya wala c'est parfaitement même ininga afara mettere la me che sono già وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم ثم من علىكم إت عيسى مريم ديو أأنت قلت للناس إتلغى فمغوليا اتخذوني وأمي إلهين من دون الله ألنتني na ke ala fulati ala kola qala subhanaka ako seni abiye man marigo suratul maida qala wa ma min ilahin ako alante illa ilahun wahidun fo ala kile yimu aya kutata ay laysa mutaaddidan bal huwa wahdahu alante siamanti ala kile qul huwa allah ahad الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ابن عربي نمول صافي مرحمه الله اكو على بي دنيا فنga beleto ni ga kuruje ata ila alalam ni ga binga je ata ila alalam kono alalam billahi ta'ala jangul be wala bunyari ben bet anyo gon kafiro mushrik fulan kafu taslis anyo gon tege ibn arabi la'natullahi alayhi
akel ko rahimahullah abeni alati ya be khutubu to mel la nyata ya be gajali to wolba dine di to wolba haus to wolba abe ta to sufi lolu wa ma min ilahin nte to ba fa sufi number 1 anglais be mo number 1 a follow la sufi ya drapo lele Junayd Abul Qasim al-Junayd sufi belele ba voilà wa ma min bari sufi lamu ibn Taymiyyah ga atamatole wa ma min ilahin illa ilahun wahid qala kilinamu laysa mutaaddidan bal huwa wahdahu la sharika lahu ilahu jami'ul kainati wa sa'irul mawjudat famtana bi dunya kono be marigo lam abe sankono be marigo summa qala ta'ala mutawaidan lahu wa mutahaddida continue wa illam yantahu nya fodi لقد كفر الذين قالوا إلا الله ثالث ثلاثة يوم فله ولا إن لم ينتهوا أما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم صدق الله العظيم أكون إجي لكم من بيفلون وإن لم ينتهوا برني ماتوا لا يمسن أما يقولون بمن فلا نيمو فوتي آية كتبيجي ko fahin hajuka kuni kai masoso ita bata kura fala ko ala kilinnem isanta alati alanta alati ni ri masoso la qul ta'alu afoy yankalna nadu abna ana ngan diga lukili wa abnaakum alfana ngal diga lukili wa nisaana ngam musul kili wa nisaakum alfana ngal musul kili wa anfusana mbam fana ngam kili wa anfusakum ngal fana fanabtahil ngankali wa najal la'nat Allah ala al-kafirin nga ala dan kula mola men man son ala men be fadiyak yang kafirina men fadiyam ben nga fadi ala ho danka e wo kila ho invitation ta radima e tati nyoni e nyoni e la hawu ko kalu betala le ni ngata teramba ngata ngadi ila mo hakili maluko aluka lon koy mukila dinga let alu dinyin tanda ko ala salbe halak imanga ay taala ay min hadha al-iftira' wal-kadhib la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim donc men kama soso ok khafu ko alam te isati alam te anati atul ko alam iti ala ko kala ya an katiba simuta men ngadi ay fil akhirati al qiyamul muslimin ala dum munti min al aghlali wan nakali aghlali julogo bito ibe kuma jigiri mbanu fana ngalawka summa qala afala yatubuna ila allah qala je anala yimbe anana bako ngorobe haba be shani dilima habi ko avion biye mamban alasan memban samalar janna habi amamba bari ko ginta biye ko non ginta adu ni tata jamano kono e meta jamano kono biye ni dun tata bana bizanti bulu ente dun donc voilà e man son aku afala yatubuna afala yatubuna mi fa nazaki ila allah alama wa yastaghfirunahu yaghfiru ta'ala والله غفور رحيم نيبوك إذا ترى غفر الله أسديما فتامه أسديما في وهذا من كرمه تعالى في الله يمغال الفنسريالتي ووجوده أنا لا صورو ولطفه أنا لا نوغي ورحمته أنا لا نمو بخلقه على جوال إذا تجارو كنياونا أصابلو إليه إن الله يبسط يديه لمسيء الليل حتى يصبح ويبسط يديه لمسيء النهار حتى يمسي أكو على سابلو يلي سوتو تيار لاي هل سابو غير سابلو يلي تلتو تيار لاي هل وسوا نيغا تيارو منك ني من تيارو إخالي لابا أكو كالو ألو كنا سففلو أليلو هم ألو تندام
ha fa na sagi silar si amandima ni mi fa na sagi silar kana sabe ni ga sabe bana ibe kilna sabe la ni ga bana ni ba sabe ka tan sabe e bar fo siriya da joti ma hada dhanb ونين جربوا إما العظيم جربا وهذا الافتراء أنين غفنيا لا لا تنا بيغا ديمين منسوغا داروك أبي كل بيلا تعملا إكو كا أتكلين يعني على لازر ألبان كونت مساي كوي تنتي مسوتي كيني سدو دالا مسوتي أسلوما أبي أسلوما والإفك أنين فنيا با يدعوهم إلى التوبة وبيكولا جمعيا وبيكولا أبي بيكلا كويغا إفانا ساقي والمغفرة يخجل غبرك فكل من تاب إليه نمو وافنا ساقي تو إننا تجارو به تاب عليه أسيا فهم المسيح عبد وأمه صديقة اقرأ ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. الله أكبر الله أكبر. محمد الحسان أعباد المسيح لنا سؤال نريد جوابه ممن وعاه إذا مات الإله بسلوء قوم أماتوه فهل هذا إله؟ أكونتينيتا ولا هاكوكو هاسي تاني ندمر لايم أكوكو منسو من نابي نمرو كلا أبي من دو كلا أبو تنول كلا إني أتي مغالا الموتي على توتي أكوتي نمن بي إيسا بطلتين كيسو من بولا كوني أغاترا على لمو على غفا على دالو لبارنا إني أتي مغالا الموتي يغفا مكتا وغي متا ibe kasila ari turu abulu ari fa ko ile ala tema ala modi ira mogo mem fana at ta konoto kar konoto ha aku wa azab minhu batinu qad hawa fa ya ajaban li qabrin dam rabba وعاذب منه بطن قد هواه أكو بري مكاوتا قبرو على كل نبي أكو لو بي مكاوتا بنتي كونو فتو على كل نبي كانوا كونو توابي على الموت على ما ديو كونو كانوا كونو تو أبي لو غفر من دمانا هو فورمي وغاتها كونو أبا تجلو بدني ولا دمر جلولا nin ala man dum rika saba akurani fara sotola akasita nana man nono dama ariba asaba ala le moti ala toti alfana kilo gado wallahi kilo yala mo wala adla ninga mo ko kire tan mi di kilo se muta wala adla ala ko dole yan غير المغضوب عليهم كابي دي من نيول ما بس ولقى لون ولا الضالين دول ما لو ولا غاتلا تلتوبي غادي كان بيت بس الدنيا بي توين دي تلوب ني لا تجامني لا كليزي موتا نيري موتا تالا ني على كان لا غدو ولا اكو ان هو يو اكو ما المسيح عيسى منك مريم دينكي الا رسول فوق كلامه قد خلت من قبله الرسل كلامه لو تم بتلا اكو أدنالكو قلب إيسا كلا ألتي كابتا ساعة بارتو لولي موسى غسايا بارتو لولي النبي الله إبراهيم غسايا بارتو لولي من نالبول فرنك هي ألتي نالكو كو قلب إيسا بطلا كو باسي كو من سوتو كو كيما سوتو من نالمي آدم غسو كيما سوتو مسما سوتو من نالمي هوا باتو مسما سوتو البتاجي دونك على هو مثالو بيرلم أي له سوية أمثاله ها أتنين ولبيكلين أنا بمدولو من سائر المرسلين المتقدمين عليه من تمتعه وأنه عبد من عباد الله قال نجم دولم ورسول من رسله على كلام دولم الكرام من بنياتا أبي أولو الأزم كونو ندجا ديغرادي ميجا نكا غرادي أغرادي من تغافو عبد الله
a gradin te dira fuko alamati a dégradé le mot parce que ni ala bala nabi moto wala asafale abdullah a to momenna kila ni ablabun mas'ul be sigiri aba kila bal qur'an karanna yinno lo kana gaje be la fa kada sigar ko innahu lamma qama abdullah yad'u kanu yakununa alayhi libada munti jatu kampasu kan tewul yalo be modeni yonka e riba de kila ma ham place non soto e kurali ngala mela itati la molia kumbata karankan do me imbadi musa ko ala ko fa aminu alayka tungo ndama beto ila molbe beto ngonde ata wolunga ani abdullah ibn mas'ud la tumbi yeah négocier là à tenir ma vie sans problème. Ntese jinna jaruke jinno sama la boyo ni nata ni ga karanga ke évaluation may salo ni kafirul bako ni muslimul bako sone ata ni kafirul bako inte katala a jaru la folo ibe katala wala tugola ira masila ga kawandi na man so masila ira na ala la rankatul fa nga masila asbako donc on même photo nyala moti inna minna almu'minun muslimun minna alqasitun kunna tara'iqa qidada muslimu bito kafiru muslimani ma fanan ito aussi dema muslima kafiru ila kafiru fanan ma fanan ala négocier ala khidema ala ko ka kisam o besi ke dina jala la se wala ñu ya ni mal ya na kitabu la do ban ko kali muslimo ni se futu bari o wangi mais ni tan fi ga kitabu ko babu yi lolu ko la na ki ni se kiti ko dal li wonti je ko ni meki voilà mais fam jumhur man sa bon in huwa ajiban la lu ngai ayu ba ago in huwa illa abdum akwan tafiti fu jomo ana amna alayhi nta ala hinna tamen wa ja'alnahu mathala li bani israila naka misaliyati ala mo wolu tema bani israila masalaku wa rasulan ila bani israila men je mission tam amanki woluma men je barlade jawo jang bi baba si yolu amanki woluma bidalil ila injil konkor itati lo isama ibe muso kusila iba ko be kelala abe sigiri ala sa be ba da fa ba kantola iko en ko chef ibe tara inde fandi ko ya tara de ma ko manki o ma kon kita israel la sa filingo ko ngole kanda o be bible ko na kitabu sa abe ba ko naji zenga kitabu étude comparative abe français la be arab la al-yahudu al-yahudiyadino ni nasradino surtout témoin de Jéhovah na sa fait le contrôle iran na dini ngol trasta New York na dini ngol istara imakili hayra mo woro la story abe ka kafiru donc na kabin na kitabu sa fait na tradi anglais ni français ni arabe la be dini ngol ni la karam ni nata ibe kuma men foli en be ba kitabu kono ibi jabi la men bo voilà ni ri jabi fana ibe tradi la masta ma ni kala memma abena la même fana dinga be fuye donc ni wo be kata ni imedi ni ngol mono voilà akitabu ni al sultanin ta den sibela lati no pega email bi bulu seno alnalim voilà ni di email bi bulu dal ne ako ni wa illa abdum ako fenti fojo an amna alayhi hinata benno wa ja'alnahu mathalan li bani israil naka misal li bani israil wa ummuhu anasilandu siddiqatun mususeni walamu men nga fanno mara munna ko siddiqatu ha qalu ya ukhta haruna
ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بقية فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا ها دي أنا تجاب على أجاب من دونيا يا أجكو من فتنة تنيال ما نات تنيال دين تنيال أبشرين أنين يا نافنا يا نكونو كرو وورو أتكونو جيتو يا نبي كوريلين أكاغا نيما بارولا أكو كمان كونو مالومونه إكونو ما تكي إكونو ما كين تيبول مسلم تيبول كين تيبول ما تيجي كيلاتو إدو تيجي نكيلاتي نيلو مسلم كونو جنة من بارولا نو إمي بوجي نينكتا نيادي aga nyasi faya ko ala malaiku da kimma ha diga dimma wala folo soltaba atata musu ana kilim fa kilim parce que nya soleke ni be dan nanna ira idom sulu ta ga di mari de mabarula isa na tata zakariya la bun ko wala isa na sitaji wala sabbi wala itulu ani zakariya mu kuja malati wala inal be na kilim fa kilim yani ya ko tati sango kar woro ate fana kar koronta na fana ngol bado net mo lo gamira alwa ayu na nya ya gamira ko ga tra la mento aga kar ya ga donne ari so donne ari ni na no tati rinu gum golma kabi ana tata bela mo la dasiantia rinu ga mata makana sharqiyya فاتخذت من دوني حجابا فارسلنا اليها روحنا فتمثل بشرا سويا دونك كبيرا تورو ريموري ماتاتا اني ديغا ناتولو تسيلا ديغا ناتو سيلا إغا أكيزي ولا سيلا هابي جيفو البا أكيزي ما مسلمون ني كريتنو والما أكيزي أي مؤمنة به بتوم لراما مصدقة له أبي أنا أدينو تونيا لديلا وهذا على مقامات ها وبا مسؤولة درجة ولا فدل على أنها ليست بنيته نقول ومن كي على النت على كبي تبي ملكو ناتما نعم أكو إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا كيبادو كينو تبي زعما ما كايس بوي مسؤولك بس تطلبوا إلى مسؤولك أبو بني ولا ميتي على دنيتي إنما أنا رسول ربك كنت مو على ركيلاتي لك لأحب لك غلاما زكيا كون غادي البركة كما ديما هم السؤال لبعض إن سيدة سورة مريم تمرر سيسيوم إن شاء الله أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تغني بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تبارك وتعالى اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.